Men istek olmağanınen bağlayım açıkçası. Çeşit türlü malümatlar bar edi. Bazı insider malümatınıñ içinde şöyle bir bilgi bizge keldi. Anda ofis prezidenti körüşmege isteyler, faqat qırımtatarlardan dört kişini sayladılar. Onlarnıñ arasında liderler ve eki millet vekilimiz ve onlarnen çalışacaqlar. Faqat bizim reisimiz Refat ağa Çubarov bu malümatqa yoq ayta, öyle bir şey yoq ve kimse iç bir şekilde ne dört kişi, ne Meclis umumiy olaraq ve halq ve cemaat temsilcileri kimsenen körüşmeyler. Aslında bu meselede menim içün, şahsen meni alsañ, maña kim körüşe, dört kişi bizim liderlerimiz ya da epimiz Meclis olaraq körüşemiz, pek büyük bir farq yoq. Müim olan bir netice olsun, kerekli qararlar alınsın ve Qırım meselesi ilerlesin, yani artıq turmasın o noqtada dep sayamın. Faqat olmağanına köre, demek ki, o taraftan istek yoq dep aytam. Atta ve atta, men siziñ keçken programmada ayttım, artıq bizge bazı şeyleri seslendirmek kerek. Yani büyük ihtimal ve er kes onı añlay, bizge avtonomiyasını vermeycekler ve bazı noqtalara bizim isteklerimizni, talaplarımıznı yerine ketirmeycekler. Oña köre strategiyamıznı tizmek kerek, oña köre öz pozitsiyamıznı ve areketlerimizni bildirmek kerek dep sayamın.